Кӑҫал Шупашкарта 270 350 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Ун ҫинчен калакан йышӑнӑва тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн Финская долина, Благовещенский центр, Ҫӗнӗ хула, Альгешево, Волжский 3, Университетский 2 микрорайонсене сармалла. Тата мӗн чухлӗ ҫурт-йӗр ҫӗклемелле тата унӑн калӑпӑшӗ мӗнлерех пулӗ? Вӗсене тума кама шаннӑ? Кун пирки тӗплӗнрех тӗп хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать.